Chini Kaitorno belai kheno khakchangma hambai ma rwo. Tini 10 tarik October 2021 Sunday ni salo chwng Raima Soma Baptist Church chini motha fellowship khlaina phaio, berai lainani, tei chini Gonda Twisa motha o jora kaisa o chwng thansa tonglaimani, tini chwng fellowship khlai mai chai tonglaimani mangpili chwng nailaini. Yabo nukho na. Hwnkhe yang chini okra rok sir song mai chai tonglaio. Hwnkhe belai kheno hambai chini sir songno mai chate chate kisa kok ma swngsinai. Mamwi rok bahai wngkha. Hwnkhe tini salno manwi bahai ma tongkha. Tongthokha. Tei khoroksano swngano chini sirno bahai ma tongkha tinini mo hai khe thansa khe malai mairok chai manani hwnwi wano wansuk. Chwng chini bwkha belai chwng wansukmaya no hai phano Kaitorni jarwi chwng obo hai thunglai mankha abo Kaitorni plan no. Hwnkhe belai no kha tongthokha. Hambai. Hambai. Chini sirno haino hai swngmung. Mane o salno manmani bagwi nwng bwswk jora twi khabai khubai tongthokha? Belai kheno tongthok ma tongkha. Hwnkhe bwskang rogo nini wansukmani bobo hai? Bwskang rogo wansukma bo Kaitor se, jodi o chwngno chongkha hwnkhe ba, kaisa chwng thansa wnglainai, bo hai kheno tonglainai. Mai bo chalainai, omtwi kheno teisa. Hwnkhe chini mothani adong, active member bobo, chini sirno bo lamsogo. Hwnkhe tinini mo program no nwng manwi, obo hai hohom dohom chwng wansukmaya mo salogo. Hwnkhe nwng bahai ma tongkha tinini salo? Kha tongthokma lai hai se sai manya. Kha tongthokmang tongthokmang kok sai maliya. Chini o sir, jebabe samung rwkha. Abo chini life bai pura nangsukmani. Abo hai nang mothago tongthani o chathani o joto jaga abo hai sarmo. Hwnkhe tini nwng bini message khwnaui nwng belai khe aram nangjakmani bagwi nono hambai. Hwnkhe aswk kok kaham khwnamani nwng bono bomtwi khe hambai rwna muchung? Abo hambai to bahai khe rwnai ang sai se manliya. Kaitor sai mano ta. Hwnkhe bini bisingtwi chini motha torthani lokthani tei next generation se bahai khe tongmani chanani. Everything bo tini kisa se somoi phano chwngno phwrwng kwrwng thangkha. Obo hai message rok chwng nangwi tongo chini motha o tongthani chathani joto jagao. Hwnkhe bwskangni salogo mo hai khe program khlainani bagwi wansukma rok de tongphi teisa? Obo ba chwng tamo sanai Kaitor chuba khaiba bono simi tai bono wngnani chance tongo. Hambai belai khe jora rimani bagwi. Yango mai chai tonglaio. Cherai rok pal khlaiwi. Oborok khe Sunday school ni student rok. Borokno Sunday school ang phwrwngwi tongo. Sunday school pori tongnai cherai rok yang pal khe mai chai tonglaio. Yango mamwi boklainai rok. Chini kok swnglaimani kichingno. Hwnkhe Alia pha chini takhuk Rajani mamwi rok bwswk jora tei aguk tong chini takhuk Daniel pha Kesia. Tam tam pot khlaikha tini? Bahan tongo, cha tongo, budal tongo, dal tongo. Je nangmani. Hambai chini ra swngjak pha. Mai bokmani bising bisingo phano. Mamwi to nwng belai songna rwngno chwng khwnao. Hwnkhe nini mamwi no tini bui chawi belai khe thokjak tongbaio. Yasi rok tongbai khna. Hwnkhe nwng borok swk swrwngkha mamwi songnani? Oma, abo. Wngkha, o sei, abo. Borbari hostel o. Borbari hostel o, abo khe kajani. Abo, o kanti o ya oro. Kanti o sei. Lamsogo chini secretary no, sir secretary. Tini ni mo program rok no nwng mo hai khe hohom dohom khe mano hwnwi wansuk de man? Abo to chwng hamjaklaimani bisingtwino, Kaitor chubamani bisingtwino obo khe chwng mankha, aboni bagwi Kaitorno hambai. Tei joto borokno chwngno omo khe chubai tongmani bagwi chini Khristo takhuk bukhuk songno bo hambai rwo. Hwnkhe saboni bisingtwi o program aswk organize khlaijakha? Abo Kaitor muchungmani bisingtwi. Hambai. Hwnkhe yango hwnkhe chini okra rok achukjak, Chini chakra rok yang achukjak, chwng kisa kok salaiyano. Hwnkhe lamsogo chini chakra jwk rokno mojoro belai khe hambai norokno. Tini ni mo salno manwi bahai ma tongkha sir? Mairok. Hwnkhe chini madam no swngano o salno manwi tini din rokno bahai ma tongkha? Tini asol Kaitor phaikhe hai khe ma tongkha. Hwnkhe mane nini bwkhao tongthokmani. Bwkha tongthokmani. Kaitor chwngno pal. Bwkha fresh wng thangkha. Tukujak kahai ma tongkha ta. Hwnkhe belai khe hambai. Hwnkhe yang chini madam song swngano bahai ma tong saka de. Tini no? Belai khe tongthokmani. Chaya kho, mairang no chawui, alada wngwi tini khe kaisa no thansa wnglaimani. Acha. Kaitor no kaisa o khaimani. Kaitor lobjak thon na? Hambai. Haino hai lamsogo chini madam, chini deacon ni logi song, bachwi no bo hambai yapharo. Hwnkhe logi song ani ata bahai sok pailiya. Oh, kok kwrwi. Bahai ma tongo saka de. Hambai. Hambai belai khe. Haino hai chini madam no lamsogo. Hwnkhe bui khai tini panda manjagwi jotono tongthokjak kha, khakchang kha, hwnkhe nwng khe bahai ma tong? Joto bai malai no kaham khe nuklai. Bwswk jora khakchang kha na? Nokha bai khe nokha kaha tongo hai khe ma tongo. Hambai belai kheno.